Dominion, Akuna Kuna. Akuna Kuna, ashawo. Osho. Unu no big o. I am a friend. Osho. Live video presenter no show. Fake life. Fake life. Akuna Kuna. Live video presenters. Akuna Kuna. Osho. Dominion. Agunjeme. Uwa for fake life. Say no to fake life. Say no to fake life. Awa be you wa wa gbon wa gbe o. Why worry ya? One I take dey deceive upcoming girls with fake life. Una don marry una self. Una come here, come dey form. Dey form wetin una no be, dey advice. What the advice? I wan carry my son go sport. I wan carry my son go sport. Dominion, who you wan deceive? You ba come out today, but dey tell one boy make he come call him. Make you take deceive yourself. You look me like fool. You look me like fool. Ashawo. Ayi gbe ajo gogo. Ayi we ma kan osheshege. Ikoli rogo doni here. Desperado. Osho. Igbe agia. Fieria. Una go dey affair, who una dey motivate? Who una dey talk to? My cream, my hand no fit reach where my cream dey. Osho! Dominion, wa gbe o, when we are deceive you o. As una take dey deceive women. As una take dey deceive women, you go aya gbelu wa o. As una take dey on live video, dey give people fake life. Eri ogun aya gbelu wa pọpọpọpa. Abi gbe agia. Ara shawo ashi wele wele wele. Ara shi. Idiot. Fake life. You responsible. Man still call you for when you dey live video today. Wetin you tell am? Me, na all this live Facebook money una dey fight for, una dey also join am, una dey do ashawo. You dey do ashawo join am. Igbe agia. Waga ekune, waga mo small boy pa yowa. A small boy no hua. A small boy never life. A small boy no useless. Why to move your wa? Una go dey use that small boy dey intimidate people. Abi? Una go dey use the boy wey una put for house dey intimidate people. No wa worry anyari, aba shawo. Aba egbe egbe osheshege. Useless fake life. Fake life people. Women life. Fake life. Say no to fake life. Say no to fake life. Before una come out, in fact, you know you get life. Dominion. Ashi wele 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 okoro wo dono ge. Woman when he dey house wey he dey fornicate. Dominion. Ashawo. Ogungoki. Akugbe. Akugbe. Ogun ga gbo owo ke Dominion. Owo ke Dominion. Owo ke Dominion. Instead of man to be husband. Fake life. Una dey deceive women. Up and down. Una dey deceive women. Women wey you no know una life for this social media. They go dey trip. They go dey admire. They don't know say una fake. They don't know say una fake. They go dey tell their husband. You see that my useless friend called Ashawo Dominion? Man don pay her bride price o. No know say na she pay her bride price by herself. He no pay. Na dem dey pay by theirself. Women, stop getting hypertension because say you see your friend marry. Una no know the secret. Una no know the secret. Say no to fake life. Please share this video. Wa share. Say no to fake life. Kediteri Omagume show. Rudu huntana. No wa gbe fake life. Igbe no wa waju bi ekwe bi fake life. Why worry ya fake life? Say no to fake life, oh, fake life. Say no to fake life. Dominion fi owa yowa. Dominion you go pe amaro pe oh oh. Dominion you go pe amaro pe oh oh. The Dominion, the akuna kuna. The ayu ema khai. Facebook money, Facebook money. Na also that they also join am. Also, iya also ya fe iya iya re kiya. John call, they get one boy when he still call him for a program. For him to tell the man say, that one say, I won't send you money. Say, send money. If you be better woman, you say, oh, what do she? You know, ask for the money. You tell her say you tell us mass. You tell her say you tell us mass. You tell her say, oh, what does your man tell me go? You don't accept. You let me play the video. Awi woni ro wo dono ga in the name of say Facebook or that woman in wa social media. Iya ma eh. Who na wan brainwash? Odo fun wa face, see human being, see. Very unkept. Ove moto you wo. Get very unkept. Go mana gbogo shie. Unu unu. Iwe iwe. Ima mi nene no pe ave muva. Wait me, I want this thing. Wait. Tame o, they no, they ni ari cheap, he said. Una when the married life video presenter, mo una be careful o. Mo una be careful. Ashawo bun se wuguyan igbe agia. That they also, that they used to throw everything want to make am. They no want work, their mate, they also. Here also, ya mu yo, mo pe ayo wa, all in the name of marriage. Also, they no dey get peace on social media. Every second na live video. Listen, I see call when he come. Listen, oh. I never live tomorrow, na be tomorrow. Tomorrow Listen, call go come. Now, when you go in yourself, a married woman, when a strange man calls you, first thing you will tell him is, I'm married. He tell you, I said, one man call and say, I won't send you money. Say, thank you. You won't help me. I won't help you. Listen, married woman, oh, listen to what he has to tell answer this man. Tomorrow they'll come defend marriage am. Finish. You no come out dey advise people wey never marry. How e dey, how the thing take dey play. You no do. All your own, you just carry people matter put for ground. Listen to all those that don't trust women. This one na How you want it here? Women show. Call go come now, listen. You begin dey do incantation, dey go. A call say dem get problem. A call that Dominion. Obi ashawo ohun ta yo e even hear big one. Small thing wey call go come, I no want. You run come out for life. Wait. Wait. Call go come now. La dami iko ni rowoto. Married women. Listen to married women. Married women, how you will introduce yourself. Once call come, first thing wey you go do, say, he just tell you about money. You no even tell am say, wetin you follow me buy? Na me I send you account, you won't help me. You won't help me. You know, I no hear am for am say I get husband. The man don drop call. When he call the time, say all those people wey dey disturb people when he dey husband. You tell am say you dey husband. How you go dey know what done, okay? Listen. The call will come very soon. Do what time yo? Iye ke beggar ye wo. Iye imaro ori ane wa ke beggar. Wa ke beggar we we ye wa ye we. Listen. Wait. When the call take come. Listen, call go come now. Yeah, ye valo valo. Ogwe ogwe. Ogwe ogwe. Eri ami o, wo emi ya je, eri ami o. Ah, they cannot hear Italy. Iri Italy re jemi. Where now? Okay, me now me Uyobo ni we na now I am in there. Iwe Uyobo me. Davio. The Uyobo no, my brother. Davio, one boy call and say I want to work for you. Davio, Davio. Me jemi. Listen, as they useless reach, people wey dey advise people, they talk to people. But you not tell me, stop, huh? You know me, ọmọ mi ni mi pa. Okay, so, please give this video a thumbs up, abeg. Now I am in there. Wait, Davio, I no want me, I quiet. Ire jemi. Ire jemi, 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 jemi. What? But you not tell me, stop, huh? You know me, ọmọ mi ni mi pa. Listen, married woman. Okay, so, okay, me now me Uyobo ni we na now I am in there. Iwe Uyobo me. The Uyobo no, my brother, wa wo. Hello? The Ijobo no aume. Ijobo no na. Ijobo Igo. Na wa ya mi be. Ah, abe mi egbe na kebe Ijobo Igo no ma. Hello. Okay, well, ma, sorry. Owu awujo bigo me, wa hia awujo bigo me, ma ke enu call me na. Wa awujo bo me, useti wujo bo me me ni de wa we u me iri. Account wa no me iri no. Ye, awe ka be mi pe ne we rita le me we jemi. Ujo bo me, ijo bo agbon ya kwa lo. Una hear the response as a married woman, a caller call in, u beg them ya also. As they take the hustle. Una see as they take the hustle. That one call am. I won't help you. He said, which kind help be that? I won't send you money. Which kind, me see, that one say I won't send you money. How we want to see? For she to answer, say, wetin we want see for? You don't know say I be married to my matter. He said, must we see before you help me? Now help everybody they find now. Because they dey live video. But beg have a shower. Well, beg have it be a girl go na me the Facebook. Have a shower Facebook, a shower prostitute on Facebook, a married woman. Now so a married woman supposed to ask a unknown person when he call you for money, if you know they suffer. Why get a big big agia? You know they fornicate. You know ask, tell and say, Imani Jigo Bia, see so. See, as far as he tell you, say, how we want to see. Next thing when you reply, which kind, how, if you want help me, you help me now. Must we see? Why would you tell him that you are a married woman? Ashawo, ashi wele, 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 wele. Awu e not to open. I can buy anything the room ticket you. Ewo, ewo. Ipanyo wa mere. Ko. Iyala. Mani de kujo bo. Me mani de kujo bo ni ko. Mani de kujo bo ni ko. Why not just only way is the ring when I may so bo? That means if I close, if they go talk and where indoor, better than ya live video. You no expect the call to come. This one another person you. She no expect the call. Ishashawo. No, do not be only monetization on the file. Some more no be all. Not be only monetization. Iya gbigbi agia bae. They are doing a prostitute to the also of Facebook monetization. Or no person call you, listen well. For first, he say he won't give you money. You say, you know, say na married woman. If you won't help me, you know say you won't help me. I be married woman. Oh. If you won't help, you go help willingly. No be say he just tell you say he won't send you money. First, you know tell us say I'm a married woman. Now for law, now for friend, as a friend, I be for waiting. That was how we want to see. He say, if you won't help me, you help me now. You know me say we must. You know say ashawo. Why you not talk? Say I don't marry. He enter. He agbeshe to here. If not be live video now, she for not talk say, if I not talk all those ones, so she talk. Ashawo. Abi gbiagia. Dominion. Sakugbe aya, kugbe mate gbe mo iye puriye puriye. Dominion. Na kugbe ajugbe uwa. Una just after una don born. Una don tire. Una come look for small boy wey una want to send message. Ibiekanu wa agi ohun wa gikwalo. Abi gbiagi ogogo. No wonder me Frank nata wa ashawo waki. Wa na ya na no nyuwe me na. E o si e. Oja mi ko fo. Wani nyuwe me the live video. Igbiagia. Tamio. But logically, stop, huh? You know me, or mommy, me. Okay, so, okay, me now, you go, no, when I now I am there. You are with your man. The bishop on our me brother, Raoul. Hello? The bishop on our me. You go, no, no. Ijobo Igo. Now I am there. Ah, abe mi egbe na kebe Ijobo Igo no ma. Hello. Okay, well, ma, sorry. Owu awujo bigo. If na responsible woman, she talk as she see, I say the man dey toast am, he go call the call. You no see as they dey do. You no expect the call. Live video e call ni yare. No wo wa wo. Iya ki e bega ye wo. Igbe agia Dominion. Ashawo. Ashi wele, wele, wele. Igbe agia. Iko ni lowo dono ge. Abi ko ni lowo dono ge. Wa re wa to agree magua. We agree say we single. We better pass una. We agree. Wa ni lowo dono tutu faka. Wa ya mo ekwere gi pia. Una dey carry another man belle go dey give another man. Shameless women. Shameless adulterers. Iko ni lowo dono ge. Ronana nia. You dey live video, call her come. First thing you should do, you call the call. When you say, he tell you say he won't help you. Okay. He change am, say, how we want to see? First thing wey you go do, you call the call, tell am say, you no know say I dey husband house. That is the answer you should ask him. The next thing you say, ah, if you wan help me, no mean say I go call your house. I no be help everybody dey find. Beggars, igbe agia. Adulterers. Adulterers. Wa no see any na mi kwe to fo. You people are the reason they see Benin people finish. Awa shi wele, wele, wele. Wa hia ujo bingo me, ma ke enu call me na. Wa ujo bo me, u se ti ujo bo me, me ni de, wa we u me iri. Account wa no me iri no. Ye, awe ka we mi pe ne we rita le me re je mi. Ujo bo me, ujo bo agbon ya kwa lo. What? But I'm married then, yeah. Italy, Wa ho? I'm married then. I can buy anything the room ticket today. Eh o, eh o. I pa yo wa me re. Ko. Wa ho na do re la video. I go buy you ticket. Because say dey like the people say you don marry. I no comot from my house. Why she no tell this man say he marry? She no dey tell them say she dey with man for house o. She no dey tell people say she dey with man for house as she useless reach. Dominion when you useless say. Wa jare ga ge. Wa jare who dey force una for marriage? Who dey force, if una mama dey force una say una must marry, tell her say, "Orie kia no." No, una no dey use packaging. Packaging. Ya mu yere ye bondage. Una lock them for inside bottle. E go dey there. Anything or ye. After all, waka fail, eh? Una don first be single mother by stupidity. Una go dey find one man wey wan come take put pride for una self. No be say una love the man o. Una go dey there, na ba we motor for the picture, for DP, for wall. Who ask you? Who picture help? If you need picture, see fair frame. Get frame. Dominion. Buy this fine frame. The frame mu yegbeke. This frame better pass picture of irresponsible man that you don't love. Stop being fake. That is the reason of fake marriage of these days. Fake marriages, fake loves. All in the name of I won't belong. I need ring. If I need ring, I will go and buy a ring in my finger. Ah yes, gold. If I not get to get money, I'll go buy 300 euro 36 sets. Put am there. Or buy 500 euro set. Put am there. Una dey marry una self. That to go put one little boy for bondage, all those old cargoes. Old cargoes, negine life. Woku wahia, otuni wa mejeje, Rita marry, Monica marry, Lolo marry. Before I still talk, let me first marry myself. You go there with man like this. You dey plan marriage with another man. You dey discuss with man like this as you want to go see am. You go dey plan marriage, you tell them say, if call come, you dey tell them say, una don buy take away plate. No, no, say, you no go tell them say you dey house man. Na the character now you process on live video today with another man, ni metalode. Wetin I dey talk, yes, people dey feel say I dey lie. Let me play it again. Ashawo. A woman who is not doing a prostitute, that is content with her husband. When a man is talking to you, you see the direction where he dey go, you call the call. No, you are still insisting on the money. You go anywhere you go along. Wa ju je ni wa ashawo. Ege monetization, who on na me dey work. Wa munu ne nyama nyama. E pains, e pains. If you dey laugh, you go be like say you dey cry. As I dey talk so, I dey angry. For na be title of it, it's mine. Dominion. When una want dey stop, start to dey educate people for to live a normal life. A lot of women, when they tell us mass, enena, or you zagi, you go ni ro what no hair. That we on here, ni gbe pa me for. Another caller come today. Another caller come today. Na another way I need she. But beg here, have you enough, you enough better? Uwe, Elioshi, uya, beg. Then I tell una, if una see their shape of mouth, una don see the shape of the kpekus. All those women, all these ugly women, they go say, "Me, I go for ugly, ugly, na dem dey shit." We wey now we still dey say, "Yeah, I better not call this number again." I dey live video. We wey still dey say, "Yeah," we dey talk. They go say all those ashawo, we no get life, and we dey knack am the way e be o. We dey accept. You know, see all those ones go keep one idiot for one corner. Eh? They go dey do vaga up and down. What a pity. Ah! Justice for Akugbe. Justice for Akugbe. Justice for Akugbe. Justice for Akugbe. Egbo ni wu kia. Iya imobi o ka mujo wa. Ara imobi o ka mujo wa. Ah! Ibe Jemi o, Jemi je. Tami o? Eri ami o, we ni ya je, eri ami o. Ha! Ah, they cannot be Italy. Iri Italy, ibe Jemi. Network in, man. Listen, my people. I show wele, wele, wele. Ibe Jemi. Hello? Ibe Jemi, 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 Jemi. Okay. But you not be Italy, me stop, huh? You know me, I'm on me. Okay, so, okay, but now me, you go, when I am there. You are with your man. The bishop on our my brother, wow. Madam, yo. Hello? The bishop on our Listen, oh, my people. You know, now. Ijobo Igo. Now I am there. Ah, abe mi egbe na kebe wujo bibo no ma. Hello. Okay, well, ma, sorry. Owu awujo bigo me, wa hia awujo bigo me, ma ke enu call me na. Wa awujo bo me, useti wujo bo me, me ni de, wa we u me iri. Account wa no me iri. Baba bega mi no teta wa we u me ire, ire unu e. You can't bend now. The spirit of live video is the beginning. The fear of live video is the beginning of wisdom. Ashi wele, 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 wele. Abi ko ni rogo zuo no he, who sent una marriage? Who sent una marriage? Why una dey marry when you people are not happy? Who sent una marriage? A married woman call to be, "Hello. Who is this?" If you see I say na man, he go say, "How may I help you?" If you want to talk, say, "I wan send you money," man wey you no know before. Wetin I follow you buy? Wetin you wan give me money for? He go say, "I wan give you, I dey like your program, oh. I just like the way you take talk today. I want to bless you." Good. Based on say she not, based on ashawo wey she be, see wetin you talk. Which kind help you wan give me? You wan give me money? Ah, na help everybody dey find, oh. The man say, "How you wan take come Italy na? I will buy you ticket." You know wetin she talk? "I no go Italy. If you wan help me, you help me. Na help everybody dey find. If you do for me, I go." E come bend am. Wa beg ashawo. Wa beg ashawo. You don hear? Okay, happy. A call come for live video unexpectedly. She picked the call. "Hello." The man said, "Hello. I want to help you." He said, "Which kind help be that? Na money help?" Na she even talk am. Abi na the man, no remember. "Na money help." The man say he wan help you. He said, "Which kind help be that?" The man say, "I wan give you small thing. How we want to see? I dey stay Italy. I go buy you tickets." He said, "No, if you wan help me, I no suppose come here. We no suppose see now. If you wan help me, you help me. Everybody na help, everybody dey find. If you help me, I go help you." But you come bend am. As a married woman, as you just talk, say, "How you want to come Italy?" She go cut that call. Let her know say, "You no know say I marry. You no dey see my husband for my DP. If you really say na you marry, the man marry you." Now make if I marry man wey you know yourself, yeah, you gbe me. No be all those idiots wey dey pay their bride price. As you start to dey talk, how we want to see. Tell am, position am, say, "I'm a married woman," for crying out loud. See me for what? Why you wan see me? But no, you dey tell am say, "I will not fit see you, but if you wan give me money, you fit give me money." Ashawo. Una see the reason why a lot of them dey social media hungry. Oh, ane. Oh, ane. Hungry. A married woman. You don't know how to talk in public. Wa gbe o, ne kwe mo ṣẹ̀ṣẹ̀ gẹ. Yeah, awe ka be mi pe ne we ri ta le me re je mi. O yo bo me, yo bo agbon ya gwa lo. But I married then, yeah. Italy, you Germany, marry, I married then. I can buy anything the room ticket again. Eh oh, eh oh. Una hear am? Eh oh, eh oh. Make una listen whether she ever talk say she don marry. Ni wa me re ko. Mani de kujo bo. Me mani de kujo bo ni ko. Mani de kujo bo ni ko. Don't be surprised now. Her boyfriend, as he tell her, he no expect the call. Now he about to change am. Iya ke ni buwo. They are fornicating. She don't expect this call. She no ever talk and say, you no know say, you no see my husband picture for there. You have to be proud of your husband. If you marry for love, say you really prepare to be married. Stop being fake. Stop doing I want mingle, I want belong. Please give this video a thumbs up, I beg. I want to belong. I want to mingle. No. If you love a man, first thing I was expecting, you no see my husband for there. You no know say I be married woman. You see marriage picture, you see they toast me. Listen. Wa kian ujo bo me, wa ujo bo me. Wo ni send account. Wa kian we best you see they toast you, you see they tell her say, if you want do well for me, tell me, me I send you account. Una dey hear? If you want help me, tell me, make I send you account. Wetin follow you buy? If you are not ashawo, igbe agia. Ah, motivational speaker by my foot. Jesus. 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 Look at the people advising people. Akuna kuna. Avi gbiagia the mere adulterous. Calling people adulterous. Igbe agia ni lo kwo. Ashi wele, wele, wele. Adulterous, married woman no get a single mother. What a shame. May God not let me marry. They fornicate. May God not let me still get relationship when I dey. They fornicate. In the mighty name of Jesus. Aye, aye. Man, una dey marry man when if they afford una need. Man, if you marry man when you no fit afford your need, there will not be a time you will not be a beggar. You will definitely be a beggar. A beggar. Okay, let's assume now say na 50 euro. This one won't send you now. When they are embarrass you for a married woman, your useless husband, akugbe no gbe o. Ẹ ti rí ẹnu ẹ, ẹ ti rí ẹnu aṣáwó. E Dominion ni gbe agia. Ẹ ṣe ti rí ẹnu wẹ. Wa beg me wa full egbo wa. The reason I dey call una shell wele wele wele. Osho. Wa mi on any. Una wan collect my name. Una think say una go collect am. Osho, we Osho, Osho na class. Ashawo. Okay, 2 euro. 2 euro. Osho dey go for better money. Ashi wele wele wele. Ashawo. 2 euro. 20 euro. They go gather am. Aga koke. 20 euro. Osho go for bundle. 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 They don't show where he. Ogun no ge gbere na. E ya gege. Because when the level ni unu we, e unu akon. Ge wa nya kon. Ari e bai. Fa da fun we na akugbe no gbe o, wo ya kisu we e Dominion. Akugbe no gbe o ni. Wo ya kisu we, iwa, ah, ve nunu we ni je. E pet we wa we lipstick cause ema. Ema. Instead of na ya ri ele ema. O ya gwe ya. Ozuo, mumu. E so kon gbe bo. And the painful part, they of course they talk to person. O wa gbe o, a ba shi wele, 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 wele. That one, that kind help I dey find. Listen. All these our people sef, they no just dey understand at all. I no know why they no dey. Wetin they wan understand? Do you tell him you are married? Ashawo. Na now when the boy don drop, say he dey work, una go talk later. Na now you wan come back dey talk, dey come. Who you dey fool? Who una dey fool? Our ashawo, igbe agia. Understand? Hmm? Ah! Na one make women wey dey husband house, make dem just get problem. So na begin dey use money dey pursue all those women dey waka. Una hear? Na now you wan talk am. You no tell the man. Abeg, abeg, fake life. Fake life. Because people dey watch. They no want make they come feel say maybe na so e dey live the life, her life. Oh yeah, mama oni ya do tag where you live a life. You won't bend now. We start. My people, what wife? If you want to marry a Benin woman, not be your own. Some that ashawo spirit wey they take do for ashawo wey market key. They not even though the girls mass. You know they come up for their blood. Beware. Before you marry a Benin woman like this, Benin women, please, yeah, responsible one, they ashawo busebo. Na he, isunyana. Fake life. And they on camera, this girl not fit dey on her way. Oh, bisi, bisi, bisi. Go see her video, very local. There's appearance talk, that is how her video says. What a pity. And people like this will be talking to more. Ashi wele wele aku gbogbo ra gbo e. Una ri mi mia o. Una ge bonus one na umugwe. Una ge bonus one na umugwe na to jige. Igo gbe ani wa ya mare we. Ogun ra gbo aku gbe. Ma begin dey Listen fake life. Dem dey go. Eh? Why dey make some women dey chop una money, una no go know now, say una wise. Una come dey cry say the woman, how are you, me go? You dey hear ashawo speech? He say na make some women dey chop una money, una go feel say una wise. The woman chop. Woman when the girls my house dey chop my money. I dey come back, I wan carry my son go Una sports. Worry, me go. Ha! Eh? Woman no ask you money. Why we any day advice? You give am advice. What she happen? You make video well. You advise the woman. No be you come dey say you want give the woman, you want give am money. Una dey hear? You dey hear? I want give you money. Woman when the girls mass suppose collect money. He say whether na money we dey talk so, but you tell am make give you, you dey ask for account number. You dey tell am say you wan give account number. I dey come back this video, I go sit down in the evening, analyze. I mean, you don't be miss out. After he don ask for account number, the boy say he must come see am. E no work. She wan form. Na money we dey talk so, but you tell her say you need help. But they never shower o. Una dey think? Because say you offer you, you dey tell us now say, na money we dey talk so, but you ask for, you tell am you wan give her account number. Oh, me, I, me marry for less when I get two lovely boys over my dead body. Fake life. Na money dem dey talk so. Mo mo gbemela than the Facebook or here. Well, Dey when as something come happen, I come dey inside my house. I no come come outside. I come dey inside my house. I no come come out, come talk. E no go happen like that now. E no go happen. All those one wey be say Ketekia wey no know himself, wey dey talk. Hmm? You no know yourself, you dey talk. Hey! You no even know wetin dem dey call life. You dey talk. If you see life, you go run now. Una dey hear? Abeg, if you see, you go run. Go and wear your shoe. You wey no know wetin dem dey call life. Una dey hear? Na who ne? Social media, if na money dem take dey enter. A lot of them for not dey involve. Put your leg. A lot of them for not dey involve. You dey see am? You dey see if na money. Brother, na you say me I buy you shoe. How about this? Oh, logo. Oh, I want logo, eh? Na why e be say na mama dey call her? Oh, yo, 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 my brother, Oromi Bado. Why e be say na meme dey call her? Put the size, oh. Meme na dey call her because he agba e na ashawo. Ashawo. Go and make peace. Ashawo no oso. Husband, please. Get to the car, I'm coming. Abeg, you wanna see their life. Very funny. Jesus, You are very foolish, caller. You hear? Una hear? I no dress, worry, worry. Na 5 o'clock, na 5 o'clock I wan go. My son wan take start sport. I dey come back. I dey come back for Dominion. I wan beg you, why? Una dey spoil our name. Dey use ojuju dey turn the tori. Ekere no be agwa. Jowa keme. My son no fit late because of you. Get to the car. I dey come back. Oh, but na three times now I wan come out. Who must to finya who? Who must to gbawa shi wele, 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 wele. Osho! Ashawo, we go ni rowo donoge. When that come, you come see like the face. Brainwash your blind followers. Brainwash here because here who are here anyone. Who see this video when I analyze, I dey come analyze, I came on a year where. Idegbede. Idegbede because I know say you go come and come brainwash una head. Ya do analyze here, ma wasi. Ashawo no. Me and I not do the same bola. Ashawo Dominion him. Ashawo.